Namsi gbaai ma pam. Naa so di ma fiila shɛli maa. Dunia ŋɔ ni, yɛli yi ti paai nyɛ ninsalinima, a shɛhira ni yi ti kpalim Naawuni yɛlli ka a nya maa. Di zuɣu a ni ti kana ŋɔ yili ŋɔ a yiŋ m-bala. Ku be yili ŋɔ ka a yi ku be a ya maa ka be shɛm a bi nya a ni kana ka yili ŋɔ zaa ti taɣi deegi shɛm. Dunia ŋɔ lala n-nyɛ li so n-yi jaai so m-bɔra. A di nyɛ paɣa ni a mini a biɛrim ni nyɛ shɛm. A nyɛ doo maa ku tooi baŋ. Naawuni shiri ku piri n yɛltɔɣa ŋɔ zuɣu o sheena di chɛ ka sokam baŋ yɛlimaŋli amaa naa maa mi ni dabisili kanna. Din deei shiri niŋ ka di nyɛla man ka taali yi kpɛ nayili maa n na mii toola ko biɛɣu n muɣuso bia dundoŋ maa ni bee man ka taali ka naɣala ni daa kpɛ dundoŋ maa ni doo yili talahi ni nyɛ shɛli n daa bi deeli mi. Din deei shiri niŋ ka di nyɛla n daa shiri deela doo yili talahi n tom deei ka o zaligu n pahi kana mi sani ya papa maa polo ka yihi n bia maa polo tima. Biɛri bɛ biɛla di biɛri pam ni paɣa yiɣisi n bo bia je Duuma Naawuni tuzo namboɣu ka di kuli nyɛla saha yini Minti yini awa yini ka bia maa yɛn zaŋ n yɛ ka firi ka so bi bia maa nyɛ binshaɣu kam. O nyɛla paɣa ʒim Naawuni ni yɛli o kpɛ sambani maa ni. N pun yɛra, m paɣiya pam. Naa mi shɛm maa, m paɣiya. Naa n-zaŋ amaŋa n-ti Naawuni maa. Amaa a yi zaŋ amaŋ ti Naawuni ka woligi a ko ti ʒiya, di gba mali suhubɔhigu. Yɛlli yi muɣis a ka a bi gabiri salo ni, yɛlli maa ku tooi yi a suhu ni. Ti mi na yi gabi taba ni, nyini m-baŋ ni Naawuni ka a salinda, to ti mi ni lan gabi taba ni Naawuni ni tooi lan vuui li ni imaani shɛli a ni mali maa. Di zuɣu niŋ a suhuyubu ka ti kpe ka ti suug a noli. N nyɛla ninvuɣ so ŋun puli liɣi. Bindirigu ku tooi konkom Di tam na birigi kpiimba ŋɔ bin gbaaga di tam na birigi namgbana din diya guma naa yili nam ŋɔ di gari ti garibu guma naa yili nam ŋɔ woi di zali ti zaa guma naa yili nam ŋɔ Di gari ti garibu guma naa yili nam ŋɔ woi. Suŋ ka dola. Ayi ka suŋ ka dola. A ni yina shɛli maa ka n gba yina. N yina? N bela tia zuɣu ka nya a ni ʒi daɣu ŋɔ maa gahiga ka n yɛli ya chɛ ka n sheena ti deegi a. N ti yɛn sheena a pun yi ka n guui dola. Hali na ti paai kpe ŋɔ maa. Nachimbila, yaha yina. Yi ŋɔ ka n gba yina. Ya ŋɔ piina. Ka n ʒi n ku gɔna ti chirigi a maa. Amaa man nyɛla saha kam. Di pa taali, a kpaŋ a maŋ. Amaa ku tooi ʒili ka tiɣisi a. M ma ni ʒi, ni ʒi. Chɛɣu n-deegi ni tooi ʒili. M mini fun ʒi daɣu ŋɔ kpee. Kana ya ŋɔ hali ni zuŋɔ. Ni zuŋɔ yuun pia ni anahi m-bala. Zuŋɔ dabisili ŋɔ suhupiɛlli shɛli n-kpɛma ka m bi baŋ din yi luɣ shɛli polo na. N tɛha n ʒi n-nya suhupiɛlli zuŋɔ yuun pia ni anahi m-bala n ʒi n-nya suhupiɛlli ŋɔ tatabo. Ka di lee niŋ ma lahiʒiba. Yaɣa laa suhupiɛlli maa lee yina. M biɛli, man gba ni yuli a ninni maa, n nya li. To chɛla a mi binshɛɣu, hali n ʒi ŋɔ puuni kum shɛli din mali ma, Naawuni ka o mi li. Di zuɣu a nya ni ku kpɛri ŋɔ yɛn giligi la zuɣu tali. A yaa yi mini di yi kpe. Dundɔŋ ni ka n gba kpɛri maa, m biɛli. To ka tari. To. Di kuli yaa ti kpɛma ka n ti niŋ bindirigu ka ti di. Chɛɣu n-kuli din tooi yɛla ni labimi. N suhu ni. Ka tari. A suhu mami ka n zaŋ daɣu maa ti a ka a ʒini kuna bee din gba yi suhu ni ka a ʒini ka n duɣi bindirigu ka a ti ka niŋ Ti kpɛma. Ti kpɛma paai n suɣulo. N gba mi di kuli lola dabɔbili sɔŋ. Paai n suɣulo n suhiri a mi. Ti kpɛma. M biɛli ti kpɛma. Ka tari. Ti kpɛma. A kpaŋ Mɔɣa polo wula yaa nyɛ dari maa. Ma alaafee kam ka. Suhila ni sa deegi a yi mɔɣu maa polo. nti paana yiŋ ŋɔ ni sa ku zaŋ dɔɣu maa sɔŋ ka kuli yiŋ n sa kɔŋla buɣim n sa ku pɔbi n nini nyini ka n pɔbi. Ka di bi yila shɛli n suhu n gbaaga. Ka n di bi zaɣisi ni a zaŋ ma lɛbi a bia pirinla n pun mali ma zuɣu di zaa yoli ka a di zaŋ ma lɛbi a bia saha shɛli kam ka n ni tooi be a sani. Tari a yɛltɔɣa maa piligu dini n-nyɛ suhusaɣiŋgu tiŋa ka di bahigu ti nyɛ nyaɣisim tiŋa dama yɛli ni a sa deei ma ka kuli a sa kɔŋko n suhu di saɣiya pam ka chɛ nira yi ti yɛli ni o yɛn pɔbi o nina O nyɛri a mi ka kpalli yɛltɔɣa biɛɣu di ko di ni saɣim n suhu a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli kam yɛltɔɣa viɛlli ka a yɛli maa ka tali a wummi Bia kam boonila paɣa kam ka paɣa kam booni bia kam bia a lɛbi n bia zuŋɔ a lɛbi n bia saha shɛli kam a yi ti bɔra ni a miri ma n-beni. Amaa ti bi niŋ yɛda zuɣu ka chɛ n gba suhuri yiya ni saha shɛli kam a beni sani. To dama di saha shɛli kam ka a ti beni sani. N nyarila suhupiɛlli shɛli n biɛhigu ni lala suhupiɛlli maa di daa nyɛla binshɛɣu din zo n barigi ka chɛ n biɛhigu dabisi shɛli n nimbili ni pali nyɛ n ka tali n tiɛha lala dabisili maa hali ni zuŋɔ suhupiɛlli noli n niŋgbuna. N-tɛha ni kuma n zaŋ o pia ni anahi m-bala. N na ʒi piɛbu. Ku biɛla n binyɛra. Zuŋɔ dabisili ŋɔ nyɛla ŋun yɛn piɛbi li. Mali shɛli ka n piɛbiri kaaya. A bini maa piɛbu maa kpɛma nyaɣisim pam. N yɛn sɔhimi a mi a ni tooi wuhi ma di niŋbu ka chɛ di kpɛma nyaɣisim pam. A bɔrimi ni a baŋ di piɛbu? A yɛn pɔbisirila pɔhim niŋdi kpe ka yoori voya ŋɔ maa yi n-gabi di pala a yi niŋ ŋɔ ka a niŋ ŋɔ a'a a yɛn yihirimi gabira a yi pɔbisira ka a yihira ka di yira a ni nya ka di yuri kamani ni di niŋdi ka di yuri shɛm. A wum ka di kumda to labimi ka nya. A lan ŋarimi yaha di yihiri zaaha ku chɛ ka di ŋari ka a piiri yiŋgayiŋga a lahi yihiri di ku kum. Katari wula ka a suhu yuun ti zo paɣa maa shɛm maa a suhu yuun ti zo paɣa maa yahi ka saha ka a suhu Dabisi shɛli a mini nimbila ni pali taba, dindali ka ti gba nya suhudoo yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ puuni. Yaa yini. Eh? A tibili n kpɛma boo? A tibili n kpɛma? A bɔri ni a nya n hali. Bura ka yɛli ni a di lan chaŋ yili maa ni. Eh? Ka tari. A tibili m bi wumda yi bɛ a bi tiri ma la jilima. Labisi m ma. Ka m bi yɛli ni a lan chaŋ yili maa ni. Lala niri maa a mi ninvuɣ so ŋun nyɛ o. Tɔi pumpɔŋɔ bihi laafee ni lan kpiri pa di nyina polo zuɣu maa. A lani n-nyɛ ma, mani n-su a, ka yɛl a ni bɔr a luɣ shɛli polo, ka a zaɣisi ka gba mi piir a suhu n-zali a maŋmaŋ a ni bɔri ni a be luɣ shɛli polo, ka daa bɔri ni n chɛ a. Ɛɛn, ka tari n chɛl a suhuyubu maa n-ti a ka di ti gbi n-gbɛya. To nyini, fa nti ti bee ŋuni n-je vuri. M bi bɔri yɛtɔɣa, m mina ni kul be yiŋ ŋɔ. A na mi nya ka n kpe yɛla ni. Ka wula ka bia maa kanna yi yiŋa? Ka a ku tooi yɛl o yaa, di lan kana kpe ka di saha vuri ka a bɔri ma maa boo? A bɔrila noli ni m bi bɔri bukpahi tali, m bi bɔri so tali. Lala ninvuɣ so a ni zaŋ na nti niŋ a yiŋ maa, m mi li o nyɛ ninvuɣ so. Di zuɣu ka n yaari miri ti o maa, n je vuri. Naawuni n suhu wumma. M ma di pala binshɛɣu zuɣu ka n suhu gbaag o. A suhu n-gbaag o. A suhu ni gbaag o walla. A yurimi ka a suhu gbaag o maa. A suhu ni gbaag o walla. To yihimi a suhu o ni yaa. Eh? Ka nyin ka n yɛri maa? Yihimi a suhu o ni. O pala a suhu ni gbaari ninvuɣ so. Mama bia ku tooi kanna a yiŋa ka a ni niŋ o shɛshɛshɛshɛ di bi niŋ o suhu miri ka o kanna maa. N bi bi mi ni a je ni o kanna ti yiŋa. N je ni o kanna. N yiri mi, n gba na yuri lan kanna. To a pa baŋmi maa. A pa baŋmi maa. N ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a, ka a zaŋ ti ti a lala nir maa, a min o zaa. Chɛ ka zuŋɔ niŋ yi piligu ka niŋ yi bahigu. Zuŋɔ din tari ka sɔhi di nyaaŋa, ka bia ŋɔ lan kpuɣi o napɔŋ yi yili ŋɔ, ka di nyɛla yi yiŋ maa ni ka o kana. N yi kana yili maa ni, yi ni nya n sabilim. Di ti doli di nyaaŋa yi yihiri ma ni daalahichi ni jɛra yɛtɔɣ shɛli maa. Nyini, yiɣisima! Yiɣisima! To yi bi nya wumsi, man ni wumsa ti a laamba. Chɛ ka lan nya o yiŋ ka a nya. Ami. A ka ni liɣi ti paɣa ka a nya. A ka bi pili ya yoma yoma ka yi labina pɔhiri yi maligu yɛla maa. Man zaŋ a zali zaashee ka a bɔri ni a dihi ma vi. Nyini n-dɔɣi a maŋa. Shima zaŋ bini chaŋ ti pii barina kaman mali. Shima. Gafara. Gafara. Ma yaa ku ʒila yiŋa ka tɛhiya di tuya ni n kana ti kaai. N kana maa gba di niŋ ma nyaɣisim pam. Nti bɔr o sapina ti yɛli ma o ni ti zaŋ a ti so ka a ma zaŋ laɣiri shɛli ti o. N yɛlimaŋli ŋuni n-dɔɣi bia mi ŋuna di bi tu ni a lan zali a zaligu ka a yi a birigi zaligu maa. Ni o yɛliya ni o bi lan bɔri ni a miri ma. Di taali n-nyɛ li. Di zuɣu ka n dii chɛ ka bɛ je fɔna ka n ti ko ka bɛ ti. N diri gaafara. Kɔi ka tari. Kɔi ka tari. Dam ti zuɣu ŋɔ ti tuhi o ka tari. Dam ti zuɣu ti ti yɔŋɔ tiŋgbani ŋɔ puuni. N diri mi o ka so. Mani n-nyɛ o so. Ti niriba ata maa ko n-nyɛ ti mani ni ŋun ni juɣu. So lan kani. N niŋ nina sa kana n yiŋa ka a mi tuma zaa bari mɔri chɛma. N tu hali ti yɛli ni dali nyɛla sonya ni o yi lan nya a yili ŋɔ ni o ni chaɣi yiŋ ŋɔ lan ʒili ti. N jɛviri o gba mi jɛviri. A nya zuŋɔ dabisili ŋɔ a yi yili ŋɔ chɛ ka yili ŋɔ ka di niŋ haramu a napɔŋ ŋɔ ni. N jɛviri. N ti ni yiri ka a fɔŋ ba a ku chɛ o baŋ din beni. Pa din beni ka a yɛli o maa. Yiɣisi kuli. Kuli. Mari bi tu ni a bi kari o la, zuɣusuŋ lan ka ninsalinima mirita. Miri ka n kɔŋko n-nyɛ daadam be ya ŋɔ, ka bɔ n-chɛ ka o bi chaŋ so sani ka kani na kpe ŋɔ? N zuɣu paɣa suhu, m mi ni biɛrim chɛ ka a yɛli shɛm maa, ka di pa shɛli a teeri o ma maa ni sa yɛli yɛtɔɣ shɛm maa. Di nyɛla zaɣ titali m-bala. Katari. N lee gbubi shɛli n gbubi maa paɣiya pam ka a niŋ a barika niŋ a yi ʒini ti kuŋ gbuni din puɣim pali. Naawuni chɛ ka a sa ti paai ni paai shɛm ka nyɛ ŋun yɛn guli a nambɔzɔbo ni yɛn be so gba zuɣu. Bihi m-bɔŋɔ. A nya binshɛɣu ni zaŋ ti a ŋɔ. Saha shɛli kam ka a suhu yi ti yu ni a kana ti nya n daalaafee m-piɛbi a nti a yi piɛbila a ni suhudoo ka che a ma ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa m bi bɔri ni a birigi a ma zaligu bia bi tu ni o birigi o ma zaligu ka o mi a doli a ma maa o ni dɔɣi ti yɛli shɛli di pirim n zuɣu ka a ma sa ti yi a di alibarika a mi a zuɣu bɔbu. M biɛhi n gbubi bo. M biɛhi buɣa n gbubi maa. M biɛhi duu. Katari. Ti ni be ŋɔ mini kpe a ninsalisili ni. Ka wula ka a yɛn ka a ti kpe a ti ninsalisili ni? N jɛli, m bɔhi a zaŋ ti o maa. M biɛli, a ni kpɛna yili ŋɔ hali ni zuŋɔ, bini ŋɔ ka a piɛbira ka ti mali suhudoo ti dundɔŋ ŋɔ ni. M biɛli ka a ni zaŋ ti o ŋɔ, wula ka ti lahi niŋ nya suhudoo? Bini ŋɔ yi ti piɛbira m biɛli, yili ŋɔ sokam malila suhumahali. M biɛli ka a zaŋdi li tiri ka tari. A nya binshɛɣu ni zaŋ ti ka tari Di bi waligimsi ka di mini ka tari be sambani ni ka piɛbiri li ni m-be dundɔŋ.